Very sad. Very sad, yeah. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Kena baka na Doctor T. Io, vakabauta. Ni bula, dou bula mai Amerika. Dou bula mai Japani, bula mai Australia. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Qo na Siga Lotulevu tiko mai Viti, oti qo na 8 ena 10 na miniti. Na ika19 ni siga ni vula o Okosita. Da marau tale ni da mai sota tale ena dua tale na yakavi, ena noda mai veitalanoa, da mai veiwasei tiko ena ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Vei kemuni na via sema tiko ga mai, ni qai sema ga mai na Facebook ni Talanoa with Doctor T. Kevaka o ni se bera ni o ni biuta kina dua na kena itoqa, rairai sa kena gauna oqo me caka kina na toqatoqa, e? Kevaka tale ga se bera ni o ni sema mai na noqu YouTube channel, sa kena gauna oqo na kena yacana beka vakadavu na subscribe. Kerekere ni subscribe mai ena noqu YouTube channel na Talanoa with Doctor T. Vei kemuni kece na sema tiko mai ena veiyasai vuravura, vinaka, vinaka vakalevu na dau veitokoni tiko mai na program oqo, noda program ni veitalanoa ena noda vosa sara ga vakaviti. Da vakabula sara tiko vei ira na sema tiko mai Australia, mai Niusiladi, Vei kemudou mai na Tokalau e Loma, dou bula vinaka, na turaga marama, so vei kemuni ni qasenivuli sara tiko mai Dubai, kei na United Emirates, vakabula tale tiko ga vei ira na wekada na veiqaravi tiko mai na Tokalau e Loma, mai Siria, mai Lepanoni, vei kemuni na dau sema tiko mai Turkey, vei iratou na vuvale nei Ilimora Vono. Au kila na gauna oqo ratou gade tiko ena veivanua eso e kilai levu tu ena iVola Tabu, ratou na veitamani, o tinai Jayden, tamai Jayden kei Jayden. Vakabula sara tiko yani vakalevu vei iratou ena nodratou wasea tiko mai so na nodratou iyaloyalo totoka ena vuku ni nodratou wavoki tiko ena vanua rairai vinaka o Turkey. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai Amerika, au kila ni sa bogi levu sara tiko qo vei kemudou mai California, Sacramento, mai San Francisco, au kila qo sa oti beka na vica qo. Na 1, e? Io. Sa mataka lailai tale tiko vei iratou qo. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na dau sema tiko mai Amerika, vinaka vakalevu na veitokoni. Ia, ena siga nikua, eda marau sara ni se tomani tiko ga na noda veitalanoa ena vuku ni yasana vakaturaga o Kadavu. Vakabula sara tiko vei ira na veiwekani era sema tiko mai ena noqu yanuyanu totoka o Kadavu, ena ciwa na kena tikina. Vakatulou saka tiko yatu ena veidela ni yavu tabu ena noqu yanuyanu mai Kadavu. Marautaka ni vuqa sara vei kemu, mo dou gole tiko mai na noda veitalanoa ena vula kea. Levu sara na noda vulagi, era mai tekivu, era mai duma tekivu i Yawe, mai veitalei tora, ka da sa lako wavoki tiko na veitikina ena noda yasana. Ni bera ni mai cava na vula kea, na vula i kawakawa, te na vula i senidrala, te na vula Okosita. Eda na noqu ituvatuva tiko meda sureti taucoko sara ga mai. Veiwekani. Meda matatakina sara ga na veiciwa, na veitikina. Me kua ni dua e lutu. Da lakolako na mai rawavi tale o yau de lutu sa rui lelevu na lako tiko beka mai Yawe. Me na tili me wasei vakarabaraba, na lako na gole mai na noqu ivatavata. Ia, levu dou sa lako tale na noda yasana, na noda tikina o Tavuki. Marautaka sara ni mai tiko na noda keda maliwa ni levu, e dua na turaga, vuqa vei kemuni o ni sa kila na nona cakacaka maqosa ena Water Authority of Fiji, turaga e kilai levu ena cakacaka vakainjinia. Da marautaka sara ni solia tu mai o koya na nona gauna ena siga vinaka nikua. Vakabula sara tiko vei na tinadratou, au kila ni sema sara tiko qo mai Amerika, bula, bula vinaka, Va. Ia, ena siga nikua meda sa na vakabula sara vua na wekada o Waisea Lido Marawa. Bula vinaka na noqu weka. Ia, sa bula vinaka, sa bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai ni levu. Au marautaka sara, au kila ni gole atu na neitou veisureti malumalumu mai na kena dela. Keitou marautaka tu ni o ciqoma na neitou veisureti. Mo gole mai ena matayavu levu, mo mai wasea mada ga so na nomu italanoa, na nomu tubu cake mai, kei na nomu vuli ena nomu se cauravou lailai ke. Rawa ni dua mada ga nomu ivakamacala vei keda ena vanua o cavutu mai ke, na nomu koro, na nomu koro ni vasu, kei na vanua o masusu mai ke. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Taumada na vakavinavinaka tiko ena vuku ni veisureti. Au sa via, au ma sa tukuna koro tiko ni au ma sa via vakasuka tiko. Ia ni sa veisureti ga mai na ka levu mai na Vunivalu, na Vunivalu na Tui Namosi. Sa na mini rawa sara ga na vakasuka ni sa veisureti sara tu ga mai na ka levu. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu. Au vakavinavinaka tale ga ni bau okati tu ki na vatavata rogo levu i vuravura, na Talanoa with Doctor T. Kau via vakasuka baleta ni dana, ni vuqa tu vei kedra na lewe i Kadavu era dodonu mera vakaivotavota i mada vei au ena vatavata ni veitalanoa vata kei kemu. Ia ni sa veivosaki tiko ga mai na ka levu, au sa mini rawa ni vakasuka. Au sa ka dokai tale ga vei au meu mai vakaitavi tu ena vatavata ni veitalanoa. Ena vuku tale ga ni tikina na noda lasi, sa na sega ni rawa tale ga ni vakasuka ni sa Ni sa veisau mai ratou mai yago, sa na mani rawa na vakasuka. Keitou sa na mani rawa ni druka, keitou sa na mani rawa ni druka tiko na vanua na cola se na vanua ni veisureti. Ia au meu vakamacalataki au mada ga vakalekaleka. E vaka mo sa tukuna tiko, noqu iloga o Waisea Lido mai Galoa ena tikina o Tavuki. Na noqu koro ni vasu tale ga, au vasu tale tiko ga na noqu yasana vakaturaga o Kadavu, na koro o Wailevu, na tikina o Ravitaki. Noqu susu voli mai, au susu, au lekaleka sara noqu gauna ni tu mai Galoa. Ena vuku ga ni rau sa lako mai Suva na itubutubu, sa ra mai qaravi na vuli. O keitou lewe ciwa na veitacini. O yau na kena ikawalu. Kena ikawalu na veitacini. E lima na yalewa, e va na tagane. O yau na ikawalu sara. Ia ni vaka ni sa lako tale tiko ga na qaravi vuli vei rau na itubutubu, rau sa lako mai Suva, sa biu mai na vanua. Ia, e dina ni ratou na qase vei au, o ratou na tagane, ratou susu vakalevu mai Galoa. O yau se bera niu vuli, au se tiko voli ga mai Galoa, sa voleka ga na gauna ni vuli. Sa tukuna yani na rau na itubutubu meu sa lako mai Suva me sa mai tekivutaki na vuli e Suva. Ia ratou na qase vei au, ratou vuli kece mai Galoa. Da kila tiko na turaga na marama, na yanuyanu e Galoa, tiko ga na kere koronivuli, tiko ga na kere primary school. Kau gaca ni ra kalougata vakalevu kei ira na susu mai Galoa ni tu na koronivuli. Rawa tale ga ni tuberi vakavuli. Na vu ni noqu iga tale ga, noqu dana tiko na nodra, kei ira na sa mada mai vei au, kei ira na qase, ra cakacaka vakalevu sara vei kei ira, ra cakacaka vakamatanitu. Ena vu ga ni kena sagai na era vakavuli ena ni tu yani i Galoa. E dua tale na noqu dana, au gaca ni au a nuitaka vakalevu sara me na gauna au sa mai tiko kina, gauna ka meu bau a vica mada ga na yabaki meu vuli mai Galoa. Meu bau vica mada ga na yabaki. Ia kena rawa ni au sa tekivu vuli, au sa mai vuli sara tu ga i Suva. Au sa vakavinavinaka na veituberi sa yaco mai, sa yaco mai na gauna ka. Au tekivu vuli mai na koronivuli o Draiba Fijian School, mai na primary school, form, na kalasi 1 kei na 6. Si na form 1, au sa lai form 1 mai na Vunutu, mai QVS, form 1 kei na 6, mai na koronivuli mai Matuatutu. Au vakabauta ni rua tale ga vei ira na neitou kalasi vata, o Paula vata kei Sakeasi Veitogeavi, ma sa rau veitalanoa koro tale ga na vatavata ka. Ma veitalanoa tiko, vakavinavinaka ni au rogoci rau tiko ni tu veitalanoa tiko. Au sa bau vakavinavinaka ni bau yaga tale toka ga o Vunutu ena vatavata ni veitalanoa vata kei kemuni. Kora ga mai na vuli mai Vunutu, sa mai tomani sara na vuli ena University ni Ceva, na foundation, na 1987. Da kila tale tiko ga na yabaki cei, na matai ni ku, vakacuru tale ga kemuni se vuli tu ga. Sa tukuni ni sa vuaviritaki na matanitu. Ia, na noqu sasaga vakavuli, na vuku ga ni tuberi mai Vunutu, duadua tu na neitou qasenivuli, dau tu na tu vei kemuni, me kakua ni dua vei kemuni na lalaka me qasenivuli. Dau tu na dau vaya career master, dau Mister Joyce Tabua. Dau vakalailaitaki kemuni tu me vei kemuni me kemuni lako na cakacaka vaqasenivuli. Au lako yani meu sa sasagataka mada ga na vuli ni engineer. Au sa vakavinavinaka. Ni sa la, dina ni lako ina foundation ni na University ni Ceva. Au gaca ni mino so ni matailalai sara. na ere me baleta na cakacaka vakainjinia. Au sa mani gu ga meu sa lako sara i na FIT Samabula. Na 1988, au sa mani toki na FIT Samabula. Au lai vulica kina na electrical engineering. Au me sa gutu ga noqu yalo meu qarava na cakacaka vakalivaliva ena gauna ni cakacaka. Ia, na vuli mai na i Samabula, na FIT mai Samabula. Cakava e dua na, mo na tila e dua na stage, iko mo na sa na qai talai tale. Iko mo lai vaqara e dua na vanua mo cakacaka tu ke. Mo vuli me lako dua na semester se dua na term, kemi sa qai lako. Lai qara so na vanua ni cakacaka me kemi vuli tara tu ke. Vei koro cei sa qai tu tale na gauna tale tarava me mai tili tale na vuli, na karua ni stage, se katolu, se na kava. Sa lako tiko vacei. Ia, yaco na gauna au sa lako tiko na veikabani, bau curu tale ga ki na divisional engineer, Central Eastern. Lako na tabana ni engineer ni matanitu. Sa curu lai kere vuli tara, sa mai donumaka sara na interview, so na interview tale ga e tili sa lala so na post me ra tawani. Sa mani bau apply tale tu ga, sa vakadonui tale ga meu curu ena 1991. Vakavinavinaka tiko na nona na veivakarautaki, dina ni sa curu ga cei sa mai cegu tale tu ga na vuli, na vuli tomani tiko mai FIT. Da kila tale tu ga na gauna vakacauravou ni sa tevu rawati ga na sede sa tanumi sara tu ga na vuli. Sa da mai wele tu na cakacaka, sa tawa tu ga na taga, sa da wele sara tu ga. Ia au vakavinavinaka ni qai toso tu ga na gauna sa qai mai vakacavari tale vakavinaka na vuli ena koro na yabaki 2004. Sa qai mai vakarau tale tiko vakavinaka na vuli. Ia, tukutuku lekaleka ga baleta na toso cake tiko mai ena vuku ni vuli. Na bula ga vakacakacaka sa tevu ga mai na tabana ni engineer ni matanitu, na divisional engineering, cakacaka na rukuna na divisional engineer, na Central Eastern, koro cei sa qai lako mai na 1997, sa qai lade mai ki na Department of Water and Sewerage. Sa qai mai na yabaki 2010. Sa form tale ga kina na kabani vou na Water Authority, keimami sa qai curu mai kina Water Authority. Na noqu yabaki ni cakacaka, au cakacaka tu ga vakamatanitu. Sa rawa tu ke se na era, sa mai rawa tu na vale, rawa tu na nodra vuli na gone. Sa vakavinavinaka tiko ni veivakarautaki tiko na Tamada Vakalomalagi. Ia cei na tukutuku lekaleka me baleta na vuli, me yacova tiko mai na era so me qaravi, dina ni lako curumi tu na bula dredre na loma ni matavuvale, na le ciwa na gone me ra qaravi tiko na loma ni dua na matavuvale. Tou vakaitikotiko ga mai na Bua, e tu tale ga kina na dredre ni veimurimuri. Sa ke ga cei, ke ga sa na lutu mai vei keitou na qase, vei keitou na qase, ke ga sa lutu mai na vuli sa cegu sara tiko. Sa qai veitarataravi tiko mai. Ke ga sa vakarau vinaka na vuli sa koro sara tiko yatu. E sa tu ga kina na, ni da gata tiko sa veivakarautaki tiko ga na Kalou levu eda qarava na nona veimaroroi tiko mai me yacova tiko mai na gauna ka. Ena vanua ga ni totori, au vakawati sara ena dua na marama ni Vunuku, Cikobia mai Macuata. Mai na dua na yanuyanu lailai ga mai na ceva ni vanua, ina dua sara na yanuyanu yawa ki na vualiku ni vanua. Da qalo tako sike. Sa tu kina na vakavinavinaka na Vinaka, vinaka. Sa qai dua na tama ni qalo bula ka. Ia. Ke kena cina tukutuku lekaleka ni matavuvale, na era sa mai da vakavinavinakataka tiko ga na Kalou ni veivakarautaki tiko. Sa dina sara ga, isa. Au kila ni dra lelevu sara ga na nomu itokani mai na Bua dra vakarorogo tiko mai kea, e? Au vakananuma lesu tale na nomu tukuna mai ni mutu le ciwa, e? Na veitacini dua toka na iwiliwili levu. Vakananuma mada na nomu dua ni kedrau ko na qase i vale, na nodrau veisusu vei kemutou. De ni mutu lelevu toka na veitacini. Io. Da vakavinavinaka ni da tiko na gauna cei ra veivolekati sara kina na qase. Ena vu ni veituberi, na loma ni matavuvale. Na da susugi vata tiko mai na vale mai Nabua, ra vale lalai. Me da vakasamataka tiko me da tiko vata kei na lewe ni matavuvale. Sega wale ga ni o keitou vaka, so na tavale keitou. Na neitou tata tale ga e vasu tale ga i Wailevu. Io, neitou vale tale ga sa kele ga mai na waka mai Kadavu, sa oso tale ga mai na loma ni vale ra kei na lako mai vanua. So na vale ra via na kata me ra mai moce kei Suva. Sa dola tale tu ga na vale mai Nabua me curumi mai. Sa mai rawati tu kina na veiqaravi. Ni sa da susugi tiko mai na veiqaravi vacei, sa da na tiko ga na nodra yalo na qase, nodra veilomani vakalevu. Sa veivakavulici tiko mai na veiqaravi. Veivakavulici tale tiko ga na noda lako tiko ena vu ni tauyavutaki ni matavuvale, da veiqaravi tiko noda veiyasa ni vale, da nanumi ira tiko na weka, me dola tiko na katuba. Ka ni ra curu tiko mai na veiwekani ena vuqa ni veisusu loma ni matavuvale. Dina, dina sara na turaga itubutubu, e cakacaka tale ga vaka-engineer. E dua, vakabauta ni dua tale ga na veivakauqeti noqu bula, baleta ni na qase i vale e cakacaka tale ga vaka-engineer, engineer ni waqa. Au soko tale ga vakalevu i vanua tani. Au gata tiko ga na veisusu loma ni vale, sa na marama tinai keitou sara ga sa qarava tu na matavuvale. Ni neitou tata dau lako vakavuqa na vuku ni soko i vanua tani. Na cakacaka vaka-engineer. Kena qaravi tu mai na matavuvale, sa sagataka tale tu ga na marama tinai keitou na sala duidui me rawa ni maroroi kina na matavuvale. Me rawa ni so tiko na kakana e dela ni teveli. Me keimami vakaivotavota tu ke na io mosa loma ni matavuvale. Ia sa rawa tiko mai na bula, sa veivakavulici tiko mai na veisusu sa gata tiko. Da vakavinavinaka tiko na Kalou. Sa dua na gauna da mai Galesu da qai da na sasaga levu ra sasaga tu mai kei ira na noda itubutubu. Ena gauna cei me yacova mai ka. Na dredre ni bula ra lako curuma tu mai. Na sasagataki ni vuli, sasagataki tale tiko ga na bula mai vanua. Na oga ni vuvale, na oga ni vanua, ra sagata tu mai na noda qase. Me ra bonata tu mai na veisaqata ni bula, e veikacivi ke na vanua, veikacivi tale tu ga ke na lotu kei na loma ni matavuvale. Sa vakavinavinaka tiko ni vei ira ko da gata tiko e vakavulici keda tiko. Rawa ni veituberi tale tu ga mai ena vu ni noda qarava na noda matavuvale. Na veivakauqeti tiko ga na nodra bula kei ira na qase, na nodra veilomani kei na nodra veikauwaitaki. Dina sara ga. Isa, vakavinavinaka na nomu nanumi kedaru ka na nomu qase. Miniti e rawarawa, na noda bula mai da qai lelevu tu. Dua tale ga na yaro tukuna tiko ni dua tale ni mutu le ciwa. Ra qai lako, dau lako tale tiko mai vanua me dra gole mai. Ia, na yaro vulica vei kedaru ka nomu qase, na mutu mata ni katuba e tadola tu ga. Dua na vuli levu, Mere. Ia. Na kena noda gata tiko ni na nodra veilomani kei ira na qase mai vanua ra lako mai Suva, e mini cavuka na veiwekani cei. E vakavulici keda sara ga na kena itovo, na kena ivalavala. Vakavinavinaka tiko ga ni da tiko, da iga tiko, da na tiko na era Rasila, da rawa sara ga ni mai vakamurimuria tiko na gauna ka. Da vakavinavinaka tiko ga na Kalou na nona veimaroroi tiko mai. Me yacova mai dua na gauna ka me se maroroi tu na itovo, na ivalavala, na noda maroroi na noda veiwekani. ena vuku ni siga ni mataka. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara nomu wasea mai na yalo ni veilomani, Mere. Au dau dana tale tiko ga na nomu tukuna mai na ulutaga ni vuvale. Dua tale ga na rau dau vulica vakauasivi, kemudrou ka vakaveiwatini. Au dau dana ni nomu tu nau, na taledi e tiko vua. Taledi, dina ni tiko na cakacaka valenivolavola. Au dau dana ni ke ni dau buli keke, tila eso na era ni vakaloloma vinaka, na bisinisi ni dau tila na veiqaravi ni catering. Vei kedra na lewe ni vanua mai Viti, dua na ere Mere dau tarai au vakalevu. Dua mada nomu vakamacala ena tikina, Mere, vakauasivi kedra na veiwatini ra vakarorogo tiko mai na bogi ni levu. Na noqu dau dani kemudrou ka vakaveiwatini mo dou yalo vata, mo dou cakacaka vata ena kena qaravi na bula ni matavuvale. Io, era dina sara tu na tiko na bula tu i Suva sa bula ga ni sasaga. Da na bula sasaga da raica ni dua na era sa veigaci me bau vukea tu na bula vakailavo e loma ni matavuvale. Cei me da veivuketaka sara ga vakavinaka. Da veilomanitaka, da veitalanoataka na kena itilitili. Rawa ni da tila me rawa ni vakaturi na bula ga ni matavuvale, da sa segata tiko me da vakaturi. E rawa kina nodra vuli na gone. Vaka tale ga kina tu na vale i Suva. Sa ni rawa tale tu ga ni tadola tu na matavuvale me levu na, au gaca sigana ni o ratou na neitou tata, o ratou le tolu ga. E dua vei, e gone tu dua vei iratou tu mai Levuka. Keitou gaca na neitou tata sa ni leqa tale ga i wai. A soko tu ga sa mani leqa tale ga i wai. Sa gaca sigana ni neitou vale, e dua tiko ga na vale e dola tiko vei keda mai vanua. O na gauna ka sa bau vica toka na vale i Suva, bau dola tale toka ga vei keda na Ra ni bau lako tu mai vanua ra mai curu galala tu so na vale me ra bau mai maroroi tu vakavinaka tu ke. Ia na tu i Suva sa tu ga ni noda segata na vaqaqa sara na sala duidui da rawa ni bau rawata ke na bula. Me da tovolea, me da cakacaka vata sara kina. Da veitauriligataka, da veitalanoa, vakabibi na kena veitalanoataka. Na dina ni sa yaco mai na gauna sa mai biu kina na cakacaka na neitou nana, sa mai qarava vakatabakidua sara ga na cakacaka ni nona bisinisi. Vakavinavinakataka kina na Kalou na nona veivakarautaki ni vukea sara vakalevu na neirau bula vakamatavuvale, na kena qaravi vakavinaka na sosomi, so na sosomi ni ka ni vale, vaka tale ga kina na bula tu i Suva sa bula ga ni silini. Dina sara. Na segata va na noda yalomatua tale ga na veika sa rawa tiko. Na kena noda gaca tiko na noda bula vakamatavuvale, na kena maroroi na noda itikotiko, vaka tale ga kina na maroroi ni bula vakaveiwekani, noda veisemati tiko. Na kena veivuke na oga ni vanua. Da sa tu ga kina na yalomatua, na kena yalomatuataki na veika sa rawa tiko. Na di sa lailai tiko na yare me na bau maroroya tale ga na veika sa bau rawa tiko mai me kakua ni vakasabusabutaki. Maroroya me rawa ni yaga tiko kina, kena vakaturaiki tiko kina na noda bula vakamatavuvale. Ni sa tu donu tu ga na matavuvale, sa na qai ni rawarawa tale ga na noda veisemati yani vei keda na wekada. Na noda sala duidui da rawa ni veivuke yani ke, sa da qai sema tiko yani. Ia na tikina bibi ga ga sa dau vakabauta ni dau rogo vakalevu tu, dau rogo sova tu na retio, na kena kacivaki tiko na noda vanua, na kena maroroi tiko ga na noda matavuvale. Na rawa mada vakavinaka na noda matavuvale, sa na qai rawa ni vakavinaka na noda veisemati yani vakavinaka vei ira na wekada. Sa vakabauta ni dua na veivuke levu na noda sega tale ga so na vu Sa tiko vei keda, sa rawa tale ga ni bau veivuke tu yani ina sala duidui eda rawa ni veivuke yani kina vei keda na wekada. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara tamai Peni na veivuke ni nomu soli vakasala, e vata kei na noda cakacaka vata vakaveiwatini. Dua dina na ivakaraitaki vinaka mo rau vakaraitaki kina tiko vei kemi na vakarorogo tiko mai na bogi ni levu, e na noda dau veitalanoa, na noda veiwaseitaki kina na sa levu so, me da rawata tale mai ke so na vurevure ni lavo, me veivuke na noda bula ni veisiga, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veivakauqeti mai na tikina, Meri. Au na via taroga tale ga dua na taro na nomu sa biubiu mai Draiba mo gole i Matavatucou, e, au kila ni dra lelevu sara na vuli ko ra mai Matavatucou dra vakarorogo tiko mai ni levu. Vakanananu tu mada na nomu mai vuli tiko mai Matavatucou kei na nomu digidigi ni lesoni ni vuli mo lai yacova na bula vakaidinia. Rawa ni o se nanuma na veilesoni a o taura me vukea na nomu qai mai vuli e FIT na gauna, Meri, mo muria na sa levu vakaidinia? Oi. Au qai lako tiko ga mai, meu qai curu tu yatu i QVS, sa mua tiko na noqu yalo kei na science. Sa taura tiko ga na science ga au sa taura tiko mai. Sa lako mai na form 3 cei sa wasei sara ga kei na taura na science kei na taura na arts. Sa lako tiko ga na noqu yalo kei na taura science, na lesoni tale ga ni tech drawing, bau dau lako vinaka, dau vinaka tu vei au na tech drawing. Na physics tale ga, dau taleitaka vakalevu na lesoni cei. Au vakabauta me na lesoni beka ga keu taleitaka, au sa mani mua tiko na noqu yalo kei na sasaga ena vuku ni lesoni au taura kei na cakacaka vakaengineer sa mua tiko kina na gagadre. Vukea vakalevu na tauri science tiko mai koronivuli. Au sa yacova mai na fomu 5 kei na yacova mai na fomu 5, fomu 6. Au sa vakadeitaka sara tiko ga na noqu bula niu na lakova ga na cakacaka vakaengineer. E rawarawa kina na noqu lai curu i FIT Samabula, vakataka ga kina ni vanua e sa lako tiko ga kina na yaloda, e sa na muria tiko ga na noda bula na sasaga eda sa mua tiko kina na noda vakanananu. Ko beka ga na dina ni vuli tu mai na curu tu i bure, eda vosota tu na kena dredre, tu na kena vakanananutaki tu mai na lesu tale i vale, eda vakavinavinaka ni gauna cei se sala dredre sara na lako i Matavatucou. E dredre sara na sala na gauna cei, ni taura tu e 2 na aua na vodo basi. Eda vakasamataka na vodo basi sa balavu sara. A vinaka cake ga beka ga me da tu ga ni koronivuli. Se gauna cei se mino na vaka sa sili tu na gauna ka sa lako mai na gauna ni livi. Se na gauna ni gade me ra sa lako mai vale sa lala sara ga na koronivuli. Sa vakalagi sara ga mai na koronivuli. Gauna cei ke ga via lako mai, lako mai. Ke ga sa ra via tu yani i koronivuli sa tu ga tu i koronivuli. Ia keimami vuli vata kei ira na, ira ni tu, keitou kalasi vata, levu ra lako mai yanuyanu. Ra dau tarogi au, o ira na tubutubu rau tu ga mai na koro, rau qai dau tukuna vei keira. O noqu tubutubu rau tu ga i Suva. O keitou vakavale tu ga i Suva. Sa dua na ka na nodra tagi toka na nodra yalo, ra dau tukuna toka vei au. O, vinaka sara ga ni o iko tu ga i, tu na nomu itubutubu i Suva. Rau na lako i Suva, baleta ni dau dredre vei keira na lako mai Suva ni na mai vaqara tale na vale me ra curu ke. Dau dredre tu kina vei keira na noqu icaba na livi mai, na vakabibi ni tu mai vanua na nodra itubutubu. Dau dredre kina na nodra lako mai. Io, au mada ga niu dau rogoca ni tiko na nodra itubutubu mai vanua. Au dau diva tale tu ga me tu mai Galoa rau noqu itubutubu, meu sega ga meu vakadonui sara tu i Galoa. Au vakavinavinaka ni sala duidui cei e vakarautaki tu kina na Kalou. E duidui na inaki ni bula e biuti keda ke. Ka tu kina na nona veivakarautaki na E vica ga na lesoni e tauri mai, vakabibi science, na physics, na maths, au kitaka tale ga na tech drawing, rawa ni vukea na noqu sasaga tiko mai ena cakacaka vaka-engineer. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara nomu vosa ni veivakauqeti. Au kila ni vica na itubutubu ra vakarorogo tiko ke, e? So beka na luvedra era na via muria na sa levu vaka-engineer. Au kila nomu wasea mai so na lesoni, Meri, ena via soli vakasama vei kedra, e? E so ra vakarorogo tiko mai levu. Ia, vei na nomu sa mai cakacaka vaka-engineer, au tukuna, Meri, o mai cakacaka vakalailai na Divisional Central Eastern, na so na vanua o cakacaka ke vavuli tara, me yacova sara na nomu sa mai vakadeitaki na nomu cakacaka. Na vosoti mada e so na ibolebole o sotava va ena nomu cakacaka vaka-engineer. Ia na bolebole levu ga na cakacaka vaka-engineer, na cakacaka sara ga ni vuli tara. Au gata tiko na noqu, na kira na qase i mada, na noqu qase mada ga. Au dau vakasamataka, kia vuli beka ga mai na derrick mai, e vuli ga mai na derrick mai Lelean. Sa sara ga cei na vuli tara ga cei ni derrick mai Lelean. Sa tauri sara tu ga mai na cakacaka me yacova sara ga ni sa mai malumalumu, sa mini cakacaka rawa. Au gata tiko na kila ni ijini tu vei kea sa bau tiko vinaka sara ga na nona seresereka na ijini. E vaka ga na ijini cavu ra tu mai Kadavu, dau kau mai eso mai Kadavu, mai seresereka sara ga vakamatailalai me ra qera tu na veitiki ni ijini ka sa qai lako na semasemata vinaka tale, sa qai biu mai loma ni dua na dramu, sa qai mai segeti me yavalati tale na ijini, sa mai cobacoba tale ya. E biu loma ni dramu, sa qai sovo i loma na wai, sa qai tiko ga ni tu sega ni vale mai na bua, sa qai segati tiko me yavalati tale na ijini. Au sega, au gata tiko me ra mini lako na vuli, koronivuli torocake. Era tara toka ga, era levu ga ni nodra tara na levu nodra kila. Au gata tiko ni veikilai vakalevu o kia vei kira na kavetani ni navy, ira na noda matanitu e wai. Era veikilai vakalevu vata kei kia baleta ni dau tila sara tu ga na nodra waqa lelevu, kei na mataivalu e wai. Kila ga na waqa lelevu ni ra tu ga i Suva. Au vakasamataka tiko ni se tiko na bulou ni ceva. Sa tiko ga mai vale, sa kele na motoka i tuba. Sa lako mai na kavetani mai ni waqa mai na bulou ni ceva, sa mai kerekere me bula i veivuke tale ga ena kena segati so na ijini, so na ereva ijini ena loma ni waqa. Ia au gata ni vei na ijini, na cakacaka vakaijini, na kena bolebole levu ga na kena tarai tiko vakavuqa. Na vuli tara na cakacaka vakaijini. Na levu ga ni nomu tara se na vei kemi dau vakavulici vei keimami me keimami siosiotaka. Me keimami siosiotaka na cakacaka. E dina ni siosiotaka na cakacaka vakalivaliva e vakarautaki toka. E tu tale ga kina siosio mada ga qarauni tiko. Io, sa bolebole levu ni cakacaka ni cakacaka vakainjinia na uqeti vei ira na gone era qai lako tiko mai. Na cakacaka vakainjinia na nomu tara ga vakalevu. Na nomu tara ga vakalevu, na nomu kila vakalevu na cakacaka vakainjinia. Dina ni technology na gauna ka sa toso tiko ga. Na dua tale ga na bolebole levu cei ni na technology ni noda vuravura e toso tiko ga. Kora ga 10 na yabaki na qai lako tale qo, sa dua tale na era vou sa duidui tale tu na nomu tekivu mai na 10 na yabaki sa kora mai na gauna ka na technology na kena toso. Ia, na da vakavinavinaka ni kira na gone sa ra lako tiko mai koronivuli na gauna ka sa ra vulica mai na technology vovou. Ra lako mai, da qai vei ira sa ra cakava tiko so na, sa ra mai tiko tiko so na cakacaka vakainjinia, sa da veivuke tale tiko ni vei kira. Sota tiko na kila ni vuli tara mai vata kei na cakacaka vakavuli ra vulica mai o ira na, o ira qai muri tiko mai qo. Da raica ni mai cakacaka vata ya e totolo sara na kena qaravi vakavinaka e dua na cakacaka. Ni na cakacaka vakaengineer, na nomu vuli tara, na levu ga ni nomu tara, na mera vakauqeti vei ira na gone era qai muri tiko mai ka. Na cakacaka vakaengineer, na levu ga ni nomu tara, na levu ni nomu kila. E beka ga na bolebole levu e tiko vua na cakacaka vakaengineer. Vakabauta ni mine wale ga ni cakacaka vakaengineer, na cakacaka kora ga. Cakacaka kora ga e cakacaka vakaqasenivuli, na cakacaka vakadaunifika, na kena maroroi na ka vakaiyau, na kena vakaivolataki, vakabauta ni levu ga na cakacaka ga vakaukauwa, na levu tale ga na ka eda na kila tiko. Na vu ni veituberi se na vu ni nodra veivakasalataki ira na sa mada tiko vei keda. Sa vinaka, au vakasamataka kina sara na nomu wasea tiko mai na cakacaka vakaengineer, na sa levu muria mai o tata i vale, kena ni ma vuli ga mai na direct ga, e. So na gauna da na via dana sobu tu beka, e. Ia da dana na nona kila. Drutu kauti ke mai na Navy, drutu mai kerea na nona kila me lai veivuke na bula ni ceva, e. Da qai dana na veicakacaka e soli vei keda, me kauta tale ga tiko vei keda na yalo meda beca na vanua eda tekivu mai ke. Sa dua na vuli vinaka sara ga kari na vuli tara, na kena levu ga na kena vinaka, e. Ia. Sa vinaka, vinaka vakalevu na nomu veivauqeti na tikina i cei, e? Vanava tale mada so na RV vinaka mada, so na RV vinaka o sa bau sotava ena nomu cakacaka vakaengineer, o kila na so beka na vanua o na lakova, so beka na veibose beka o lai tikova ena so tale beka na veiyasai vuravura, te na veiyasai Viti. Dua na italanoa o via wasea ena nomu bula ni cakacaka vakaengineer. Vinaka vakalevu. Au vakavinavinaka na taro, kari ni au qaca mada ga na neitou qase. Na neitou qase ni susu tu ga mai, e susu tu ga mai, e dau susu tu ga vakalevu e Wailevu. Au qai rogoca tiko ni susu ga mai vakalevu e Wailevu na noqu tubutubu. Dina ni veivolekati tu ga na koro, Galoa vata kei Wailevu. E mini dua na vuli, e mini tosotaki, e mini dua na vuli vinaka e lako curuma mai. E levu sara na vanua i vuravura sa butuka. Au vakavinavinaka ni dua na sala vinaka ni noda lako curuma na vuravura levu na cakacaka vakaengineer. Na noqu cakacaka mada ga mai na tabana ni engineer ni matanitu, na se tiko na PWD a mai Walu. Levu sara na vanua i Viti au lakova. Na lakolako vakacakacaka. Lako tale ga mai na tabana ni wai, levu tale ga na vanua au mai butuka. Au lesu mai Rotuma vakavica. Vakabauta ni levu vei keda ni se rogoci Rotuma tu ga. Levu mada ga vei keda na noda weka na Rotuma. Ra tu kai Suva se ra bera ni butuki Rotuma. Vakavinavinaka niu sa bau butuki Rotuma mai vakavica. Au lako tale ga, au lako vata tale tu ga na noda sarasara na wavoki. Au vakavinavinaka niu lako Rotuma, ratou vakaraitaka vei au na bulubulu nei Navosa. Ratou na qase ni Rotuma, ratou vakasarasara wavoki mai Rotuma. Au lai cakacaka tale ga vakalailai i Taveuni. Au tiko na kena marautaki na bula nei William Cross mai na vanua vakaturaga o Somosomo mai Taveuni. Au tu tiko na kena valenilotu, e tukuni tiko ni valenilotu sara ga ya. E bulu tu kina na qase o William Cross, na qase kaulotu mai na gauna cei. Vakavinavinakataka na veivanua au sa bau yaga tu kina na cakacaka vakaengineer. Mini wale ga na cakacaka vakaengineer, mini tale ga ni a tabakidua ga kina na cakacaka. Na cakacaka vaka, tagata ni mai yaga tale ga i vale. Au vakavinavinaka ni bau yaga tale tu ga vei ira na veiwekani. Era na vu ni leqa vakalivaliva e lako curuma na nodra veimatavuvale. Bau lai veivuke tale tu ga ke. Mini vakatabakidua ga na cakacaka vaka-engineer na vanua ni cakacaka. E yaga tale ga vakalevu ki na noda bula vakamatavuvale se na bula vakaitikotiko ena veisiga. Me vaka ga na dau gata tiko na qase era kauta mai na ijini cavu mai vanua, mai segati tiko me vakavinakataki ga yasa ni vale mai Nabua. Au vakavinavinaka ni me veivakauqeti tu vei ira na luveda ni cakacaka vaka-engineer. E rawa na vanua cakacaka, ni rawa tale ga na noda veiqaravi vei kei ira na noda weka se kei ira na noda itokani da veivakalakasi tu ga na noda veivale. Da rawa tu, bau rawa tu kina na noda yaga tu kina veiqaravi raraba eda lako curuma tiko. Vakavinavinaka tale ga ni cakacaka au sa yacova mai qo, bau butuka tu kina na vanua levu o Idia, bau dua na gade lekaleka Idia lai qaravi na dua ga na vuli lekaleka, vaka tale ga kina bau butuka tu na vanua levu o China. Na levu qo Shanghai, bau lai sarasara tu kina vakalailai. Ena vuku wale ga ni tale ni vakavinavinaka tale ga ni vanua vakacakacaka i Brisbane, ena vuku tale ga ni veitalai ni vanua ni cakacaka. Au gata tiko ga mai. Au se qai tekivu cakacaka tiko mai se vo levu na gauna cakacaka, ra dau lako mai na noqu weka mai vanua tani, so ra qiri mai vei au. E vakacava mo sa mai cakacaka i Australia, ni na levu na ilavo na rawa ke. Ia au sa tukuna, au sa vakalevu tiko ga vua na Kalou me lewa tiko na itosotoso. Era ga sa na lewa mai na Kalou me da vanua me da lakova, da lai lakova. Au vakabauta ni vinakata tiko beka ga ni tiko beka ga na ilesilesi ni Kalou meu yaga tiko beka ga i Viti. E tomani tu kina na itavi na loma ni veiqaravi ni matavuvale, vaka tale ga kina na bula vakaveiwekani. Au vakavinavinaka ni da na sega ni rawa ni lako kece na lewe i Viti me da lako kece i vanua tani, sa na qai lako tu mai na noda vanua. Sa na qai mai tawana tale tu ira na vulagi na noda vanua. Sa vakavinavinaka ni rawa tale ga ni bau tawani tu na vanua. Tawani maroroi tu kina na noda veiwekani, loma ni noda itikotiko. Na vuku ni kena veiqaravi na bula ena veisiga. Ia vakavinavinaka ni yaga vakalevu na veiqaravi au sa veiqaravi tu mai kina, bau yaga tale toka ga dina ni sotavi tu so na dredre, ia da vakavinavinaka ni era kora e da kabasi levu ga sa veidusi tu mai kina na noda Turaga o Jisu. Ena vuku ni noda lakolako ena veisiga. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu vosa ni veivakauqeti, e dana na so na bolebole o sotava ena nomu cakacaka vakaengineer. Ia, mi na wale ga ni bolebole, tu tale tu e levu tale na veivakalougatataki levu. Na veivanua ena veiyasai Viti o vakabutuka, o lai yaco sara mai Rotuma, dana. So mada ga na wekadatou na Rotuma, se bera beka ni butuki Rotuma. Ka o sa cawira beka mai vakavica Rotuma, da lakolako ga sa lai soli tale ga dua nomu tiki ni qele mai Rotuma, ke o ma tiko tu mai cei. Vinaka, vinaka. Isa, vinaka vakalevu na veivakauqeti. Vei kedra na vakarorogo tiko mai, dua na nodra marau, dra levu sara tiko dra sema tiko mai na veiyasai vuravura, dra levu vei kedra dra kilai kemu, mu vuli vata mai Queen Victoria School, levu tale ga dra sema tiko mai ka kedra na sema beka mai Nabua. Vinaka, vinaka vakalevu, naita Jone Batiwale. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai na isausau, mai Namara, mai Tailevu. Vinaka, isa. O marautaka kina sara ga na nomu wasea tiko mai Mere, na nomu tubu cake mai, o ma susu ga vakalailai mai Galoa, kora ga Mere o sa lesu tale mai, o sa gole mai Suva ni drau sa lako mai na qase, me sa mai qaravi na vuli. Ia na nomu dau lako i Galoa, bau tu so na, era bau nanuma na nomu dau sereki, na nomu dau gole i Galoa, baleta ni ma mai talanoa vakalailai o Professor Patrick Nunn, e? Ena nona mai talanoataka kina tiko na vanua o Kadavu ni it's a volcanic island, e? Levu na volcano era tu mai Nabukelevu, lai yaco vakadua i Ono. Sa qai talanoataka kina tiko ke baleti Galoa. Bau tu so na, so beka na era bau nanuma nomu tubu cake tu mai me baleta nomu tu yanuyanu rere vinaka o Galoa? E vinaka, vinaka vakalevu, Tinai Merewai. Dua na, e levu ga na talo au qai mai rogoca tu dina ni se yalowai sara tu na gauna se tiko mai kina i Galoa. O qalo na yanuyanu lailai, e mino na kena wai. E bula ga vakalevu kei na tavioka mino na suli. Ia sa da vakavinavinaka tu ga ni bula, ni solia tu na Kalou na veivanua me da bula ke, solia tale tu ga na kena isulisuli me da rawata tu kena bula. Na dua tale ga na veivakauqeti levu vei au na noqu lako mai na taba ni wai, baleta ni yanuyanu qalo e mino na kena wai. E da vakavinavinaka ni sa lako tiko mai kei ira na qase, sa mai segati dua na pamu ni wai, dua na borehole pump i Qaloa me lako me yavalata ga na sola. Ia, ni vakalailai ga sa veigaci tale ga ni sa mini vua na vuata. Qaloa dau kilai levu kei na moli. Ia ni mai biu na pamu ni wai, e vaka e vakamamaca tale vakalevu na vanua. E mino sara ga ni vua na moli, ni vua na maqo, e mino sara ga na vuata. Na gauna mai biuti ke na pamu ni wai. Sa qai ra veitalanoa tale na qase, lako mai na yabaki 2000 sa sega tale. Me sa lako ga mai ni tu koro ni vasu mai Wailevu na paipu ni wai. Lako mai na vasu ni wai mai Wailevu, sa qai sakui mai na Vaivo, lako mai Waitui, sa qai cabe tale i Qaloa. Sa na wai sara ga i cei, sa qai tawa ni Qaloa tu na gauna ka. Eda vakavinavinaka na veivakarautaki na kena rawa ni tili so na cakacaka vakacei na taba ni wai, ira na matai na civil engineers. Dua tale na tabana ni taba ni wai cei. Era na nodra cakacakataki kina na wai me lako mai Wailevu vei iratou na taukei ni Boitini. Me lako mai Yasadua, me lako sara vakadua i Qaloa. E vakavinavinaka ni da lako ni Qaloa na gauna ka sa drodro tu ga na wai va na Vaivo. Ia na noqu se susu mai Qaloa, dua tu ga na yarou se nanuma tu na ni se bera na ivuli na gauna cei. Dua tu ga na tubu simede lailai na simede ni cucuqu mai Qaloa. Ni dau kena ila tu ga na pulu mai Qaloa cei, o Vui. Ni ua ga mai tawa na tubu wai. Ni mati ga mata tale. Sa na gauna, na vanua sara ga ni cucuqu cei mai Qaloa. Na ke vei sa qai lai cuqu ga na waitui qai mai vadranu ga na waiwai. Sa ke sara ga cei na bula mai Qaloa na. Ia ni keimami se gone lalai ni keimami qai lai rubilaki ga mai me keimami cabe. Ni keimami sa dau toni tu loma ni sili mai Vui me na loma ni koro. Vakavinavinaka na nodra tuvatuva ka tu na qase. E unu e somi tu ga mai na wai ni uca na gauna cei. Me yacova sara ga ni sa mai vanodroi tale na wai. E takoso mai Wailevu. Kece beka ga na tukutuku kei Qaloa me vaka au vakabauta na vakadidike sa mai tilikari ni volcanic island Qaloa. Ia, vakabauta na vu ni tukutuku kei Qaloa na dau rogoca tu ga ni matai ni curu ni waqa Viti. Bera o Levuka, na first port of call ni bera o Levuka. E, au vakabauta ni dau kelekele kena waqa lelevu na gauna i mada. Ni se bera ni lai tauyavu vinaka o Levuka. Ia ni vakabauta ni matata sara vei kemu na veiqaravi ni tukutuku makawa ena noda vanua, na tukutuku baleti Qaloa. Ia na, au vakabauta ni na kila tale tiko ga ni na gauna sara qai lako mai ke, kei ira na lako mai na cakacaka mai Idia. Isa, rogorogo vinaka na talanoa, e? Au kila ni na italanoa oqo e sema sara tiko ena yanuyanu totoka o Galoa. Levu sara na ka e wasea tiko nikua vei keda o Waisea Lido, au kila sa na sema tale mai qo. Au kila e via lutu vakalailai na internet se na wifi. Io, levu sara ga na ka da vulica, e. Au kila vei kemudou na sema tiko mai Galoa, e, na tobu, na tobu o Vui, e, na tobu rogo levu. Vinaka vakalevu Dan Balai na Koro Dawa, e, na nomu wasea tiko mai na itukutuku talei me baleti Galoa, e. Io. Vata kei na kena mai vaqarai na vanua me pamutaki kina na wai. Da marau ni ra tu na kena dau, e. Qai vaka tale ga qo ni tiko sara ga na tabana tiko kina o Waisea Lido Marawa. Da marautaka ni solia tu mai o koya na nona gauna nikua me mai talanoa vei keda, e. Da waraki koya tale tiko me na sema tale mai na porokaramu qo. Ia da marautaka vakalevu, mutu bula vinaka. Na nodu weka mai na Tuvuloka, vei kemudou na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Levu sara tiko na turaga marama ni Galoa era sa yaga tu ena veiyasai vuravura. Vaka tale ga kina veiyasai Viti. Dua sara ga vei ira na turaga mai talanoa tiko vei keda nikua ena nona lesuva tale tiko na dredre ni wai mai Galoa. Ia e sega ni vakalialiataki ira. E sa mani gole tale qo na isema, e sa vakavinavinaka tiko na koro Wailevu ena nona koro ni vasu me kau mai kina na wai. Me vakadrodroi mai na wai vei ira. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiwasei tiko. Tamai Veniana, na veitalanoa rogorogo vinaka me baleti Galoa. Io, sema tale mada mai na veitalanoa sa cava tiko ke. Dou bula, dou bula mai Australia, dou bula mai Amerika. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai vei kemudou na vuvale, ki vuvale sema tiko vakadra i Galoa. Vaka tale ga kina na koro vakaturaga o Wailevu. E vakavinavinakataki tiko na isema ni veiwekani e mai vakadeitaka na kena mai soli na wai. Dua mada ga na ulutaga bibi sara ga wasea ya o koya, o Waisea, ena nona tukuna tiko mai o koya na kena drilltaki na wai. E sa lako tiko mai na wai, sa lai kunei na vanua tiko kina na nodratou cakava na borehole, e. Ia, e lai tara na kena vua na vua ni kau. E oti na vua ni maqo, lailai tale ga na vua ni kau e tu na moli. Qo sa qai mai kila qo ni yanuyanu o Galoa e kilai tani ena moli. E totoka, totoka vakaoti. Da dau rogo tu ga na moli ni Rotuma, e, se na moli ni Awai. Ia qo e tiko tale ga na moli mai Galoa. E, mutu bula, mutu bula vinaka. Na noqu weka ena yanuyanu totoka o Galoa, ni tu tale ga na ka e kilai tani kina. Ia, dina ni sa mai muduki se sa lutu sobu na wiliwili ni vua ni moli, te na vua ni maqo, sa qai lako mai na lilo me drutu gole i Wailevu. E, me sa qai lai vakadrodroi mai na wai mai Wailevu. Totoka, totoka vakaoti ni da qai mai rogoca na italanoa, e. Levu na veitalanoa oqo rairai vuqa vei keda sega tu beka ni kila. E, ia na veitalanoa nikua sa mai totoka sara na nona mai sema tale vei keda na turaga oqo, Waisea, ena nona mai talanoataka tiko o koya na veika me baleta na nona yanuyanu o Galoa. Ia. Vinaka, vinaka, sa sema tale mai. Io, vakarava mada ga na nomu ivakamacala Meri, me baleta na wai mai Galoa, io. Ia. Ia, sema mai, sema ga mai, semata ga mai na italanoa ma talanoataki kina tiko i mada Meri me baleta na dredre e sotava tiko o Galoa, e? Ena vuku ni wai. Dua na ere me taleitaki kina na nomu wasea tiko mai na kena sa lai tili na drilltaki na borehole i Galoa. Sa rawa na wai, sa qai mino ni vua na vua ni kacu, e, na moli. Io mada ga au tukuna tiko sa qai vadua mo rogoca ni dau kilai tu o Galoa na moli. Ka dina. Isa, dana. Dua na cakacaka levu e tikotiko cei na Ia, me baleta tiko ga na ulutaga ni moli, au vakasamataka kina, na moli ga e kilai na moli mai Rotuma. Te na moli beka ni Awai. Te na moli veitala ni vanua mai Namosi. Ia, au mini kila ni tiko tale ga na moli mai Galoa. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, ia, ia. Ia. Dana totoka, totoka, isa. Au vakuria tiko ga na itukutuku. Io, tomana, tomana mai. Au vakuria tiko ga na itukutuku e tukuni tiko mai na tukutuku, so na tukutuku baleti Galoa. Io. Ena vuku ga ni tukutuku makawa ra qai vakadewataka tu mai na qase. Da vakavinavinaka ni kena itukutuku ra tukuni ni na vuku ga ni waqa ke dau lako tiko mai ni vakacegu vakalailai i Galoa sa qai toso na ilakolako i Levuka. Vakabauta ni kila tale beka ga so na waqa lelevu ra vodo tu so na qase mai Galoa, so tale beka na qase ni veikoro voleka. Na tikina Tavuki se tu mai i Wailevu, tu mai Muani. Na vakabauta ni ra na via sara ga na waqa lelevu ra kele tiko mai Galoa na gauna cei. Ia na kena itukutuku na nodra kele mai kei ira na lako mai Idia. Ra vodo sara tiko ga mai ke so na qase ni Viti. E volai na kena itukutuku ena noda vola tukutuku ni noda vanua. E tukuni ni ratou sa lako tiko mai, ratou sa lako tiko mai vakaimua tale tiko ga mai ni waqa. A sauma tiko mai na noda cakacaka e loma ni waqa. E da raica tiko ena ni kei ira na qase mai Galoa sa kita beka na Kalou me keimami a sa vakalevu. Na gale, malele tu na yalo me tu na lako tu na soko waqa tu ra gagaji tu. Ia da vakavinavinaka ni veivakarautaki tiko na Kalou. Au rogoca tale tiko ga na kena talanoa. Ena vuku ga ni vanua o Galoa na kena dina ni ratou mai boletaka tiko na noda tu yaka mai Nakuru Vakarua. Ni keitou voleka i Merika. Ia, ratou se vodo wasi ka nodratou Saint James mai Sigatoka, keitou sa soko wavoki tu mai na veiyasai vuravura. Ena vuku ga ni nona veivakarautaki na Tamada Vakalomalagi. Ia da vakavinavinaka tiko na ka sa vakarautaka na Kalou me baleti Galoa. Ena vuku ga ni lako veiyasai vuravura. Ia na nona tala Galoa e kilai tale tu ga na baleta na qito. Da vakavinavinaka na qito sa rawati tiko mai na gauna ka sa rawati tiko mai na metali koula. Ia da vakavinavinaka tale ga ni na koro Galoa e bau yaga tale tu ga vakalevu ena kena valataki na noda vanua na ra buturara ni qito. E vaka na turaga Tui Galoa sa mai bale, na noqu momo Sunia Ganilau. E mataki Viti na 1952. Vaka tale ga kina na dua na qase o Vetea Siganisucu, matataka na timi ni Viti na 1970. Tale ga kina o Joape Kunikoro, vica na siga sa kora ma interview taki tiko na retio i Viti. Ena vuku ni nodratou sota kei na British Lions. O Joape Kunikoro tale ga ma lewena tu na timi ni Viti Cei. Na dua tale ga na turaga ni qito sevens, o Savatiko. E vica toka na dauqito era cavutu mai na lailai mai Galoa. Vaka tale ga kina na keitou qori o Seako Liloa. E kilai levu na qito mai Lautoka, mataka tale ga na timi ni Viti. Ena vakavinavinaka na vica na macawa sa raka na qito mai Niusiladi kei Australia. Na yaca tiko e dua na gone ni Viti o Rob Valetini. Na Rob Valetini qo na tamana e qase vei Osea Koliloa. Na gone ni Galoa qo sa qito sara tiko na timi ni Australia, o Rob Valetini. E kilai levu sara tiko na buturara ni qito rakavi na koro ena lailai o Galoa. Vakabauta ni veivuke vakalevu na yaloqaqa ni qito se na confident beka ni qito, ni buturara ni qito ena vu ni kena sa butuki mai o ira na qase Galoa na vuravura levu. Sa rawarawa tale ga ni vuravura lailai ni yanuyanu Galoa. Dou tu me cavuikalawa yani na vuravura levu ni qito. Io, dua tale ga na dauqito na vakabauta na vakavinavinaka tiko na vanua na cola se ni tiko tale ga na ca na veitauri tiko vei iratou na timi ni Viti. Na kena maroroi na kaukauwa vakayago, na kena maroroi tu na bula ni veiqaravi na loma ni dua na timi. Vakavinavinaka ni yaga sara vakalevu o na vanua vata na cola se ena vu ni bula ni na ca na kena vakalacai tu na noda vanua. Ia da vakavinavinaka tale ga ni veiqaravi tale ga na timi ni yalewa. Vakabauta ni na tuvutuvu vou tale tiko mai ga vei keda. Da vakavinavinaka tiko ni bau rogo tale tu o Galoa na kena maroroi mai na timi ni marama ena kena valataki mai na metali mai na vanua levu o Japani. Na nodratou dau ni veivakavulici o Saisi Fuli. Saisi Fuli e susugi tu ga, e susugi kina tu ga na tukana. Tukana mai na vanua vakaturaga o Naduruvesi mai na vanua vakaturaga o Ono-i-Lau. Susugi kina tu ga o tukana. Ratou nona momo ratou sa volai kina sara tu ga na vanua vakaturaga mai Naduruvesi. Ia na turaga na dau ni veivakavulici na timi ni marama. E drodrovi kina tale tu ga na Dra kei na Tuvuloka. Ena vu ni maroroi tu ni noda vanua, na bau cibe tale tu ga kei o na Tuvuloka. Ena vu ni dau ni veivakavulici vei iratou na marama. E yaga sara tu, sa bau yaga tu na vanua yanuyanu lailai o Galoa kei na veika ni veiqaravi loma ni noda matanitu, loma tale ga ni buturara ni rara ni qito. Dua ga na talanoa me bau semati tu yani kina i vei na tu yaka i vei ratou mai Bukebuke. Ia. Dua na vakabauta sa tiko tale beka na kena itukutuku. E dua na koro Wainilotulevu beka. Ia. Wainilotulevu. Tiko kina e dua na tabua. E viavia mama beka na mita na kena balavu. E tukuni na tabua oqo e kau mai Galoa. Nona ivakatawa ni bola e dua na marama. E lai vakawasitaki. E vakawasitaki beka i Nadroga sa qai toki, e dua tiko na itutu vaya sega sara tiko ni matata. Ia, ena loma ni vica na yabaki sa oti, au sa qai mai kila tiko kina ena loma ni 30 beka na yabaki sa oti. Dua na lotu ni koro o Galoa caka ga e dua na valenilotu i Suva oqo. Sa qai ni tu vulagi ke dua na, sa qai vakamacalataka tiko na ivakatawa oqo. Sa qai vakamacalataka tiko vei ke, o yau mada ga na gauna ceu se qai rogoca ke vakadua. Ni sa qai tu tiko na ivakatawa mai Wainilotulevu. E dua na tabua e tiko na koro veiqaravi tiko e tukuni ni kau mai Galoa. Na kena balavu e veimama na mita na kena balavu. A cei na itukutuku, so na itukutuku lalai ga dau vakatomiki tu mai. Ena dina ni mini se yalomatua sara sa, se bera na gauna ni yalomatua sa biubiu mai Galoa. Eda vakavinavinaka so na rogo talanoa eda mai rogoca tu me yacova mai na gauna ka sa bau mai sega tale ga me bau mai kuri tu ni veitalanoa ena mataka vinaka. Eda vakavinavinaka tale ga na Na veivakauqeti ni bula mai Galoa, na mino na wai, mino tale tu ga na, da mino tale tu ga na livaliva, vaka i mada, se cina benisini tu ga, cina benisini. Vaka tale ga kina na mai tu i Suva, na gauna cei, se so ga se ra vakalivaliva, so vei keda se lili tiko ga na cina benisini. Ni via malumu ga na kena rarama, sa gusu mai, mai pamutaki tale, lili tale, tomani tale na vuli lesoni. E veivakauqeti tiko na cakacaka vakainjinia tale ga na bula na tucei me vakaveivakauqeti tu. Na kena sega tiko, se tiko lewe tu mai Galoa na via tolu na balasakora. E gauna ga sa boke na ijini livaliva sa buto sara tu ga na loma ni koro. Sa buto sara tu ga na loma ni koro, sa boko na ijini livaliva, sa gauna ga me dau boko kina na 10 na kaloko na bogi. Ia na yabaki sa koro au tu tale mai Galoa, au sa na rarama ni loma ni koro. E rarama tu na matakavi me yacova sara ga na bogibogi. O se sa cila mata ni siga se qawa ga na siga. Na veivakatorocaketaki ni veivakasolotaki tiko tu na matanitu, bulai yaga tale tu ga vakalevu. Na veivakararamataki na loma ni noda veikoro na yasana e 14 ni noda vanua. Na noda veikorokoro. Vakavinavinaka na veivakatorocaketaki sa tiko tiko. Na vu ni veiqaravi ni ijinia ni matanitu. E veivakauqeti tale tu ga so na bula da lako mai, e veivakauqeti kina noda cakacaka eda navunavuci tu mai kina me da lai qarava ni koro na vuli. Na imuri tiko mai ka. Era sotava ena veisiga. Era segata me ra vakavinakataka. Me raica mai na draki ni bula ra bula mai kina. Me ra segata me dua tale na bula vinaka. Me ra lai tauyavutaka kina e dua na matavuvale. Au vakabauta ni dodonu me veivakauqeti tiko vei keda ena gauna ka me na vanua me da lako kina me vinakataki, me dua na vanua me vinakataki mai na vanua me da susu mai ke. Me toro cake tiko ga na noda, na tuvaki ni noda veiqaravi, tuvaki ni noda veiyagani vakaveiwekani, vakabibi me toro cake tiko ga na noda segata tiko na noda bula yadudua ena veisiga. Ni vosoti tiko ni mai via caca vuku na veitaratara na bogi ni balavu, da vakavinavinaka tiko na veitalanoa sa tiko tiko, rawa ni bau veivakauqeti tale tu ga vei keda na yakavi vinaka ni balavu. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Lelevu sara ga na weka mai na lodra sema tiko mai ka so dra tukuna na nomu italanoa tiko bogi levu. Na tamani nunumi. E lelevu dra nunumi, dra vakauasivi kedra na sala yabaki sese tu i valagi. Na gauna kea na nodra mona tu sara tu ga mai loma ni koro mai Galoa. Ia, vakabula tale tu ga mai na mutu nei. Ia, na mutu nei mai Brisbane vakabula tiko mai, mutu bula, bula vinaka Tima. Ia, bula vinaka Bereta. Ia, lelevu sara tiko na weka dra vakabula tiko mai. Vei kemuni na sema tiko mai Igiladi, vinaka, vinaka vakalevu sara, sema tiko mai na veitalanoa ni levu. Bula Kanisi Okona, vinaka vakalevu. Ia, ni se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa na bogi levu. Sa soli tu ga na gauna. E tiko beka e so na via vakavinavinaka beka vei kedra. O nanuma tale tiko ga, o nanumi kedratou tiko nomu veitinani, vei na mutu nau, Vaciseva Rokobaro, Lido, kila ni vakarorogo tiko mai na gauna kea. Vakauasivi tale vei drau na gone i vale, vei Elenoa, o Peniana kei Namaku, cauravou lailai o Jeremaia i vale. Sa soli tu ga na gauna mo vakabula, te mo tiko dua nomu vakavinavinaka vei kedra na weka. Io, Tuvatuva, au vakavinavinaka tiko vei ira na qase mai vanua, na vakalevu na veisusu tu mai, dina ni da ni veivolekati na gauna se tuberi tu mai kei na bula, da vakavinavinaka ni da sota vata kei ira na qase mai vanua ra dau veivakaloqaqataki tu na vu ni toso, na mai toso na vuli, vata ga kei na toso ni cakacaka ra dau veivakaloqaqataki. Ni ra dau lako mai Suva me ra mai gaci kei ira na weka mai vanua ni cakacaka. Au vakavinavinaka vei kei ira na qase ena vu ni veivakaloqaqataki tu me rauta kina na bula e Suva. Mai na tu kei na matavuvale, da vakavinavinaka tiko na vu ni dina ni sara mada yani kei na itubutubu ra veisusu. Ni da vakavinavinaka tiko ni ra veisusu tale tiko ga kira sa vo tiko mai. Ra tuberi keda tiko ni bera ni ra sa qai mada tu vei keda. Vakavinavinaka ni tomani tiko ga na veivakayaloqaqataki vei. Vakavinavinaka tale ga na rai ni au magaca ni dua na yabaki vei Muru ko ti lio mai me mai vuli tu i Namosi. Au vakavinavinaka na rai vei me kau mai vei ira na gone mai vanua tani me ra mai vuli i Viti. Loma mada ga ni dua na yabaki se rua na yabaki. Baleta wale ga na noqu a bau nuitaka tu meu bau lai vuli Galoa, dina niu calata na vuli mai Galoa. Me vaka ni tiko na maku, au nanuma me sa dua tiko na ituvatuva veiwatini me dua na gauna me bau lai vuli mada ga i Galoa. Me kau i Galoa, me bau lai vuli mai kina Galoa, dina me bau lai vuli mai ke so na vosa vaGaloa. Baleta me rawa ni tubera cake na nona bula na veigauna mai mada. Da vakavinavinaka ni drodro tu na veivakalougatataki na noda vanua. Se tu vinaka sara tu ga na mana, na sau ni noda vanua, eda butuka, e drodrovi keda vakavinaka tu na kena mana, na kena sau. Ni drodro tu mai na veivakalougatataki ni Tamada Vakalomalagi e bulia na noda vanua, ni si keda na noda mataqali, na noda yavusa, meda lai bula kina. E vakalougatataka tu na noda vanua na Kalou. E vakalougatataka tu na noda vanua na Kalou. Keda ga meda butuka, meda vakila ni drodrovi keda na kena veivakalougatataki ni Tamada Vakalomalagi. Ni drodrovi keda mai na gauna da butuka tu kina na noda vanua. Ia sa tu kina bolebole na vei kera na noda era sa tu mai vanua tani. Na vinaka vakalevu ni ra dau sema tu mai vakavuqa. Na kena vakatorocaketaki na bula vakamatavuvale i vanua, vakavinavinaka ni ra yaga sara tu vakalevu. Ena kena maroroi tu na bula vakaveiwekani. Ra mai veivuke tu na kena maroroi tu na bula loma ni veimatavuvale. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na sa tu mai vanua tani. Ena vuku ni kena qaravi na matavuvale. Ia sa da tu ga na vakanuinui, da tu na vakavinavinaka tale ga vei kira na qase ni lotu ra bau mai veituberi tu. Na tosotoso mai na bula, se toso mai vakayalowai, da sa yaco mai dua na gauna. Sa mai yaco na veituberi vei kira na qase ni lotu, loma ni noda itikotiko. Ubi kira na qase ni lotu na tikotiko oqo e Makoi. Bau mai soli bula tale tu ga kei na 23 ni vula o June, na 1996. Bau mai soli tu kina bula vua na Gone Turaga o Jisu. Me sa rauta na bula vakagonegone, sa rauta na bula vakayalowai na gauna cei. Me sa tara cake na bula vou na Gone Turaga o Jisu. Da vakavinavinaka tiko na nodra bula ira na qase ni lotu. Ena vuku ni veituberi, vaka tale ga kina ira na qase ni vanua. Ra dau veivakayaloqaqataki tu ena vuku ni kena maroroi na bula. Vaka tale ga kina ira na qase bau ra veisusu tu mai na vanua mai na vanua ni veivakatorocaketaki mai Nabua. Tiko na vakavinavinaka vei kira na qase. Vaka tale ga kina na vei ira na dau veivakayaloqaqataki tu na kena maroroi tu na bula vakacauravou. Cavuti tiko na vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinaka tiko na ni bau ya bau muru vakaukauataka tu mai na bula na veitamani Makoi. Bau mai dua tu na itavi lekaleka na bogi ni siga ni Glavu, bau rokova, dau vakavinavinaka tiko ga vakalevu ena vuku ni veisureti na vanua vakaturaga mai Nabukebuke ena mataka ni siga nikua. Sa vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na ciqoma na kerekere malumalumu. E cabe tiko yatu na vanua Nabukebuke. Marautaki sara na nomu gole mai Nilevu, mai tomani na nodaru mai veitalanoa. Levu sara na vakavinavinaka na gole tiko mai na veiyasai vuravura ena nodra taleitaka kina na nomu mai veiwasei ni levu. Levu sara na era da vulica baleti Galoa, levu tale ga na era da vulica me baleta sara ga na nomu bula, nomu tubu cake mai, vuli mai Draiba, le vuli mai Matavatucou, kei na nomu sasaga ena sasaga vakavuli. E tiko tale ga na itakele ni bula yadudua, na bula ni kena segati me mada tiko ga na Kalou ena noda bula, ena toso, e kato tiko ga na bula ni matavuvale. Vakavinavinaka sara vakalevu na nomu ituvatuva me na kau o Namaku, me kau i Galoa. Marautaki sara na Lilo Meri, me na lai tovolea mada na lai cucuqu na vanua mo dau cucuqu ke, na vanua mai Galoa, me baleta na nona gole atu o Leo i Namosi. Dina sara ga, dua na bula levu vua, e. Lai tovolea mada na taubale i koronivuli, sa mina vodo motoka, te na vodo basi, taubale atu, taubale mai, e? Taubale atu, taubale mai, na lai cucuqu i Qalolo, taubale sara ga i Vicoco, lai cavuta mai na kemu suli, mai Variriga. Ia me cavutu ka na gone ka, nona yalo se tiko ga me lesu tale i vanua, e? E, na gauna me qai dola ke na border, ena vuku ni mate tauvi tiko ka, drau sa na veikau atu na veitamani ka me lai tei tale mada so na yaqona, so na suli mai Namosi. Au kila ni sa na dola na vale mai Namosi, muri sa na qai gagadi cake atu. Me qai gagadi tu atu o Jeremaia i Namosi, me lai somica mada na moli kamikamica mai Namosi, me qai veidutaitaki kina kei na moli kamikamica mai Galoa, e? Ka dina, ka dina. E, sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka tiko atu na nomu sema mai ni levu. Loloma sara tu vakalevu vei Elenoa, vei Peniana, vata kei Jeremaia Lailai. Vakauasivi tale ga nomu tunau. Dua na era na nona marau na nomu sema mai ni levu. Au kila ni vakarorogo tiko mai na gauna kea. Vakavinavinaka sara vakalevu na muri vakaraitaki vinaka. Vakavioti na muri dau cakacaka vata, muri dau veilomani, ena muri dau nanuma na muri bula vakamatavuvale. Dua na ivakaraitaki vinaka vei kemuni. Ia, keitou sa vakavinavinaka tiko ya, sa vakamoce tiko ya tu i Makoi, dua tale na gauna, qai toso tale tiko na veitalanoa mo qai sureti tale mai. Me mai tomani tale na veitalanoa. Vinaka vakalevu. Vinaka. Sa donu. Loloma sara tu vakalevu vei kemudou i vale, me yacova tale na gauna tarava. Sa donu, vinaka vakalevu sara. Ia. Sa loloma tiko ya tu Tui Gasaudrau. Vinaka, vinaka vakalevu. Taukei ni Vatulevu. Io. Vinaka kemu, vinaka saka. Ia, vinaka weka. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara. E, se vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vei kemudou na sema tiko mai na koro o Naisausau, mai na marama e Tailevu, Jone Batiwale. Vinaka vakalevu na matataka tiko na vanua o Nabua, ena vanua sa susu mai kina na noda vulagi ena yakavi vinaka nikua. Au kila na naba 19 Kameli Place. Au kila sa tukuni mai na address e a caka kina na veisusu mai Nabua, vinaka, vinaka vakalevu. Vei kemuni kece na susu mai Nabua, kemuni kece na vuli mai Draiba, vakatale kina na vuli mai Matavatucou, ni bula, ni bula vinaka. Jone Tuiqali, dou bula vinaka, Saki Veitogavi, Paula Raqeukai, ni bula, ni bula vinaka na vuli mai Matavatucou, sa vavatukana na bula dredre, na curu i bure, sega ni dua na bula rawarawa, e, bula yawaka mai na itubutubu, ia sa vuqa vei kemuni, o ni sa lai rawati kemuni tu, ni sa tu na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, o ni sa mai yaga tale na noda vanua i Viti. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na veiwekani, ena nomuni sema tiko mai nikua, ena noda veitalanoa tiko ena ulutaga me baleta na bula mai Kadavu. Ena siga nikua eda gade sara tiko na yanuyanu totoka o Galoa, me vaka vakamacalataka tiko o Waisea Lidua na bogi vinaka nikua, ni se bera ni ra dau gole na waqa mai, me ra gole ni Levuka, era dau mai kele, me ra mai toka i Galoa, mai tawa beka na medra wai, so na medra moli beka, ra mai vakacegu i Galoa ni se bera nodra gole yani. Vakamacalataka tale ga o koya ni vuqa vei ira na wekada mai Galoa, vaka tale ga kina mai Muani kei Wailevu, ra qai dau gole na waqa me gole i Levuka, sa ra kai mua tale tiko ga yani o ira. E, da qai raica ya na rabailevu ni ka da vulica nikua vei ira na wekada mai Galoa. Era sa raica na vuravura levu, sa ra vodo na kena waqa, Levu ra idinia, levu ra vakaitavi ena veitabana lelevu eso ena noda vanua e Viti. Da marautaka kina na veitalanoa nikua. Totoka, totoka vakaoti Galoa. Marautaki vakalevu na sema veiwekani ena siga nikua, ni levu na ka eda mai vulica. Ena siga ni mataka eda na gade tiko kina ena koro Dravualu, ena yanuyanu o Galoa, da na tosotaka ena vakalailai ena koro Dravualu, ena mai noda vulagi tiko kina na qasenivuli vakacegu o Salote Nawalowalo. Nuitaka ni da na sota tale ena siga ni mataka. Ia vei kemuni na dau via gade, qo sa kena gauna, rairai dua na gauna mo ni digitaka mo ni gade ena yanuyanu o Galoa. E? Au kila ni levu tiko na digidigi e tu vei kemuni, o rawa ni gole i Ono, se o ni gole sobu i Nabukelevu. Ia qo, sobu ga na rara ni waqavuka. E? So, sa tukuna mo, donu vinaka o Isea, e? Sobu ga na rara ni waqavuka i Namalata. O sa raici Galoa sara ga ni sa ciri tu mai. O te yani me qalo ni wai. Ia. Ia, e? Sa plataka na wai mai Namosi. Ia, na wai mai Namosi, sa ra solia tu na qalo ni mai Namosi. Free. Ni o sa vodo na waqa, na, ia, cagi mai Ba, o vodo tiko nomu tavaiwai. Donu. Vinaka, vinaka, isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, Egi Okona, Joni Tiqali, io, kei vei kemudou mai Yasawa, au kila ni sa tiko nomudou wai mai Yasawa. Ia kevaka e so ra vinakata e so na veivuke me baleta na wai, sa ra tu qo era na mai idinia mai Kadavu. Levu era tu ra rawa ni ra gole yani me ra laki veivuke vei kemuni, e? Ia. Isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, totoka na veiwasei. Vinaka vakalevu Namosi, vinaka Yasawa. Ia. Vinaka Nadroga. Ia. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara. Sota ena siga ni mataka. Vinaka vakalevu sara, Waisea, Lido, na nomu mai sema vei kemuni levu. Moce mada. Vinaka, vinaka. Vinaka. Ia. Sa. Vinaka vakalevu. Vinaka.